the year. Ati file and pay. Mi haiwezi ni stress. Si hata deadline ni June 30th. Sio wasi uextend, sindio? Kwani kuna kulipa? Kufaili ni kitu moja, kulipa ni ingine, na lazima ufanye zote. Si mimi nadhani hiyo ni ya watu wenye wanafanya kwa maofisi. Ai wewe, acha kunienjoy wewe. Mimi niko jua kali. Usipolipa unachapa mapenzi kila mwezi. Hakuna kitu ni stress kama kufanya tax returns na kulipa kodi. Ah, I'll get somebody else to do it for me. Last year I filed babe. Kwanza mapema. I filed it on June 29. Lakini ukulipa ndio maana uchapa mafaini. Hi babe. Kwani whose side are you on? Nilisha file na nikalipa kitambo for my salo na pia my side hustle. Hata ni rahisi. Round hii make sure umefile returns na ya maana zaidi umelipa. Jijue halafu jibeta. Omogaso omuya mwanche omorigereria ase Jumapili eye iga ye chitariki emerongo ebere na eyemo ase omotienyi o gatano na rimo ekero chiaragire chinsa isano na ibere chiabona omogaso ekeonga chinsa isano na ibere ase enchera y'obweng'e amange agenderete gokorekana korwa chinsemo ao karibu inkomanye ase enchera ere ey'obweng'e. Togochakera nigo bono aba nigo aborokigwa ase esukuru ya Kebirigo eyogotoka ime ye county ya Nyamira babeire bakoigorerwa kogenda nka neye nkobwatekana na omorero omotindi oyobete kogwateka ase esukuru eyo ase bono aborokigwa babeire bakoigorerwa magega ya enyomba yabo y'oboraro eyo ekobogoria aborokigwa ba form 3 nabo igo form 4 yabete gekobwata omorero abwo rituko rigoro. Aywo negati yari togendete gokobwateria ase enchera ere y'oboikeranu gekoraga chinsa ibere chi'obotuko bwa rero nochikoyanyora ase enchera ere y'oboikeranu. Ekeonga chinsa isano na ibere omoseneta bwe county ya Nyamira commissioner Okong'o Omogeni nigo bono abeire nigo abeire gakomochia eserekari ya UDA na goteba nigo egenderete gotaikerania amagenderero ase chinsemo aa ime y'ense ya Kenya. Nabo igo nigo abeire gakogenderera komoakera ekoko Daktari Fred Matiang'i ase abeire kagoteba buna nere orachi koimokia ense ya Kenya na koreta amaonchorerio ase abakenya ase abeire gakoboria omorai bw'ense atige kona komorutera amang'ana Daktari Fred Matiang'i ase keri buna nere omogusi yabeire kegochora nabo igo komoitaba achi koba omorai bw'ense. Wewe kama unataka mtu wa kushika, shika wale watu ambao waliua vijana wetu, na tuliona. Si mliona watu walipigwa risasi Nairobi? Na serikali imechukua tax yenu inasema inaenda kuwalipa. Na wale waliua hatujaona wakishikwa. Mliona mtu ameshikwa? Kwa hivyo wewe tunakuambia chunga yale ambayo yameharibika katika serikali yako. Maneno ya Matiang'i wachana na yeye. Wewe ngoje kama atapata urais 2027 uangalie vile atapeleka taifa. Si namna hiyo? Sisi tunajua ni kijana ambaye alifanya kazi nzuri kwa serikali. Alipokuwa waziri wa elimu, si alifanya kazi nzuri? Wananchi, alifanya kazi nzuri ama hakufanya? Alipokuwa interior, si alichunga sisi Nyamira na akachunga Kenya yote? Hata ng'ombe zilikuwa zinaibiwa huko Borabu, zilikuwa haziibiwi. Si namna hiyo? Kwa hivyo yule ni mtu anatakana amshukuru kwamba alifanyia Kenya kazi nzuri, lakini sio kumletea vitina. Sisi tunataka ukifungua mdomo yako tuambie serikali yako ilisema itainua mkulima, bonus yetu iko wapi? Ama namna gani? Wewe tuambie bonus yetu iko wapi, sio tuambie maneno ya vitina. Vile ulisema utaleta pesa mfuko ya wamama, wamama umeona hiyo pesa? Hiyo ndio lugha tunataka serikali yako iongee bwana. Na mimi ni seneta wa Nyamira, nimehubiriwa hapa niongee kama mwanaume, nakwambia hapa Hata nikiwa seneta nitazungumza. Si muko nyuma yangu? Muko nyuma ya seneta wenyu? Eh, njege kuyoka nao sababu abantu baminto. Onye motagete gochenji Nyamira, nichenjerie etabi. Omonto ore Nyamira monyorete ande ang'atugire gokora ki? Moigo ogokwana? Ande ang'atugire gokora ki? Mariogo natara nyagitari, tugire gokora ki? Na motatwara chipara, tugire gokora ki? Natata na bande ba ICT, tugire gokora ki? Bono egento gioka morakore, oyo moganyere etebe. Morore ng'aki mogokora etuki gose mokogi, mokogi. Kobwatekana nokorobekana oku kobangire gochia gokorekana chitariki 25 omotienyi oyo iga, eri kobainyora ekegori gia Gen Z baria bonsi babete bagosiria amagima abo kobwatekana nokorobekana oku kwabete kogokorekana omwaka bwe chilifu ibere na 25 Koamereria eFinance Bill nigo bono omowaziri bw'oborendi bwa ime omosike Onesmus Kipchumba Murkomen abeire kagoteba buna nigo eserekari yabeire gekobeka oborendi oboting'u gochia ase bonsi abwo bagochia korobekana na koboria tibabasa gosaria ebinto ase abeire kagoteba buna onde bwensi orachie gosaria enibo nigo arachie koimokerigwa egetambo keria egetindi kie richiko. Boigo enkwana eyio nigo yabeire gekoegwa okoboko nomoriki obotambe ase wizara y'oborendi Raymond Omollo ase abeire kagoteba buna nigo eserekari boigo erachi korenda abakenya baria batachi gosoka korobekana ase okobarendera enibo yabo. PS Alex has talked of people planning to go out and demonstrate on the 25th, and the constitution guarantees that right. And as a government, we will defend everybody's right as enshrined in the constitution. That you are allowed to demonstrate, you are allowed to picket, and even take petitions to authorities, peaceably and unarmed. And I want to underline that for the Republic. Peaceably and unarmed. If you come to the streets peacefully, go do your thing, go home when you're done. If there are people who want to go about their businesses and they are not interested in demonstration, the president has made it very clear, we will not allow anyone to interfere with the rights of those who don't want to participate in the demonstrations. We will protect your right to demonstrate, just as we are going to protect the rights of those who have other things to do. Kuna watu wengine wanasema ati watakuja barabara kupiga kelele next week hata kama finance bill ni nzuri. Yani they have looked for all reasons, wakaona hakuna, wakasema tutarudi tu kupiga kelele. But because the constitution allows freedom of expression, freedom of picketing, demonstration, and so forth, that is your right, like the president said juzi. But I want to see those leaders themselves, their children, and their supporters wakue mbele. Because these leaders, what they do, wana encourage watoto wa wenyewe wakuje barabara, alafu wao wenyewe wanaenda kulipa goons na thugs wakuje na machetes na panga na all that to attack people's children and people's businesses. Your Excellency, with due respect to the Article 37, any person on Thursday or any other day that will be in the streets with a machete, with a stone, with matchsticks to burn police station, to burn a court, with a sack and a bag to loot anyone's business, will meet the full force of the law. We are a government that is responsible, the only first government where the president has apologized to the people of Kenya and provided compensation to support those that suffered during demonstration. But in the same breath, that support does not mean encourage goons and criminals to come and terrorize. Omorai bw'ense ya Kenya, Daktari William Ruto nigo abeire gakorwa amagomba aya bene gochia ase aborokigwa naboigo ekaunti ya Nakuru ase obwamo kobwatekana nomobasokano bw'omorero oyio obete kobwateka ase esukuru ya utumishi oyio obete gokoira aborokigwa ikumi na batano nomo basiretie amagima abo na abande gotigerwa chingoma chintindi. Gokwana rituko ria rero korwa ase enyomba y'oborai ya State House nigo abeire kagoteba buna nigo ense ya Kenya egendererete korera aborokigwa abwo na koboria aborokigwa bonsi ase chisukuru koba maiso na gwetanga korwa ase ebikore binga buna ebio ana nebikorete emebasokano emibe eywo egoikera koira nonye na amagima. These past few weeks, our nation has regrettably carried the pain of losing young lives in places where children should have been safest. We mourn those lives. We stand with their families and we pray for the healing of those who are injured. Our young people must draw lessons from these incidences. Evident, every choice carries a consequence. Some consequences are temporary, others are permanent. They can alter the course of your life, damage your reputation, stain your record, and leave a burden on your conscience that you will carry for many years. To the young people of our country, I say this character is not forged in life's grand moments alone. It is shaped in the choices you make every day. When you are angry, when no one is watching, when it is easier to follow the crowd, and when your conscience is calling you to stand apart from it. The easiest thing to do in the world is to follow the crowd. The hardest thing is to stand apart from it. Yet, that is where character is re- revealed. In the willingness to make the right decision, even when it is the unpopular one. Yours is a free country. You have the freedom to dream, freedom to speak, Naboigo ase omoyega bw'emerongo kianda na gatano bw'okorigereria chiambulance na obokoreri bwaye gochia ase abanainchi, oyio bakogokorekana ase enyomba y'oborai ya State House emambia ye rituko ria rero. Omorai bw'ense ya Kenya nigo abeire kagotogia obokoreri obwo chiambulance chiabeire chikorua gochia ase abakenya eri koenekia ngotoria chire amagima ase bono abeire kagoteba buna nonye nabo nigo eserekari yaye yabeire gekoenekia yabekire obokoreri oboting'u Gochia ase sector y'obochenu, erikoeneki ng'a omoibori amo nomwana tibari gosiria amagima abo anene chingaki chi'okoibora. Boigo nigo abeire kagotogia ebima ya SHA ase abeire kagoteba nigo yabeire kegokonya abakenya abange kwenyorera obogwenia ase chinyagitari ao ao. also say that as we mentor the young people of our nation, vijana wetu wa Kenya ni wa muhimu sana. Our children are a blessing to every mother, father, and family. And that is the reason why we must invest whatever resources. I am very proud that St. John is participating in one of our very critical aspects that is saving every mother who has gone to give birth and saving every newborn child, making sure that none of them is lost. We have bought equipment for 635 hospitals around Kenya to make sure that no mother and no child is lost during childbirth. We must give every child a chance to live. And we must give every mother the opportunity to bring forth life in Kenya. And that is why progressively we have invested in universal health coverage because it is a duty imposed on us by the Constitution of Kenya that every Kenyan is entitled to proper health care. It must be universal. It is not right, and I say this without any fear of any contradiction, it is not right that there can be citizens who cannot go to hospital. They prefer to stay at home and possibly die because they have no means to pay. It is the reason why universal health coverage, it is the reason why SHA is central to our development as a country. It gives every Kenyan an opportunity to live and to get attention, medical attention. Na Narayio bono korwa ase ekeonga chinsa isano na ibere ase enchera y'obweng'e, twaumerane naende gekoraga ikomi. Mbuya mono yabene ase engencho y'ogochora koyerigereria naboigo koyiegena Getembe TV. Genderera kobwatia emeroberio ao ao, inche nigo nkorokwa Ruth Kemunto.